Ṇa ba ka ebuñ ṇa jān ḷō in. A jidiñ itaal ṃan eo itaal tọ eo wa tọ e jidiñ itoḷọk ijab likḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotōkḷọk. A buñuto an ema kōrā ta bwe ta itoḷ e jijet likiej. A inene jeplik tuwōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab iutak in im kato jera nin, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ke mej raan ke ilo in. Raan ke iwa in pinnin ta ṇe aṃ ḷeḷa bwi roro pinnin jikajekjeki, jān wōn jikajekjeki in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt meḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani raetil ie, ḷak aetil ie eole. Ak kōm kar jāle ilik ie jāl im moto me eḷ jān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej leptak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rak a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eo uteke jān likin kapen liki jarak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jarak epeḷḷọk wōj jeḷā ro kūtiō nemeto in. Elipepen ḷọk wōj idiḷọk ṃōt ika jinikḷ. Kwōjarak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im je tak eañ, je tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur ia ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litab ita eo, litab ita in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō wa im ekwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeo retok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, eñin Alele TV program, eṃōj an jikrōktok mejatoto in. Ṃokta jān ad wōj naaj wōnṃaanḷọk im ḷoor program in an jọteen in rainin, jenaaj lewōj naan in karuwainene ko renaaj kajejjettok eok ñan aṃ kobatok ippān program in im eṃṃakūt ippān jabdewōt ijo enaaj kōṃakūtkūt eok ie ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ḷọk ñan ijoko rettoḷọk. Kōn men in ke program eo emejḷọk iṃwiin, kajjioñ bwe bar juon alen likatōttōt ijo kwōj pād ie ñan aṃ koba ippān program in jān jinoin ṃaanḷọk ñan tōre eo enaaj dedeḷọk im eṃṃakūt jān ioon mejatoto in. Kiiō ñan ad wōj bōk ṃōḷo in kōnono kein im bōktok ak bwilikṃaan program in ad, jenaaj kajjioñ ṃōk leḷọk iien in ñan doulul in rairōk eo jān Wūlka in ñan aer jerak juon al ñan kōj. Eñin ej men eo ej bwilikṃaan program in ad wōj. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan leḷḷap ro jined jān Wūlka in, jar eo im rej ṇa etan Dollin Rādik an Wūlka, im jenaaj eṃṃakūt jān er ālikin ad roñjake al eo ebwe an eṃṃan, eikṃwijṃwij im ñillitok rekadik ṃṃan peḷḷọk ier. Jeṃṃakūt jān er kiiō im ilo iien in jenaaj bōktok juon iaan pija ko ekkā ad loi jān collection eo an Jokin Tiv Room. Pija in koṃij reiṃaanḷọk im lo kiiō im epād iṃaan mejān jabdewōt armej, ej pija in juon kōrā jān aelōñ in Likiep. Etan kōrā in Ema Kōppālle. Kar ṃokta jān an pālele kar title eo an in. Im liin ear pāleik juon likao in Jālwōj. Etan likao in Jordan Ṃōtauto. Erro ar ilọk ñan Nauru im mour ie, im enañin aolepen raan in mour ko aerro, raar mour ilo aelōñ in Nauru. Bōtaab ilo tōre ṇe kōrā ṇe ej pija ilo aelōñ in Likiep, ej ilo iiō ṇe 1910 ṃokta jān an pālele. Kōrā in ke ekar pālele ippān Jordan Ṃōtauto, ekar wōr ruo nejierro likao. Etan likao rein ḷeo erūtto Alan, im ḷeo edik Kletomar. Bōlen jekar jab lo turin mejān ḷōṃarein, bōtaab bwebwenato ko aer jenaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt ñan ro rej alwōj kab joñan wōt ad maroñ. Ḷein Kletomar, ekar ḷeo edik nejin Ema kab Jordan Ṃōtauto, im ḷein Kletomar ewōr juon nejin likao eo ebuñbuñ, im ej juon iaan ṃōttan cabinet ro ilo Nauru rainin, im jerbal eo an, eo ej jeban finance ak budget ilo laḷ jabōn Nauru. Likao in Kinja, Kletomar, elōñ al naan itok ñan Ṃajeḷ in, im elōñ iaad wōj raar loe. Im ḷein ej ṃōttan ḷōṃaro jiminiñin president eṇ ilo Nauru, kōnke jerbal in ej kabjere, ebwe an ḷap, āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke jeban men ṇe budget, ej ṃōttan opiij ko reḷḷap ilo juon laḷ. Ekwe, likao in Kinja Kletomar ej jibwin kōrā ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe, Ema Ṃōtauto. Title eo in ālikin an pāleik Jordan Ṃōtauto. Kōrā ṇe ej nejin Godfrey Kōppālle, ḷeo kein kajilu nejin abkaaj eo me ekar jino bōktok Kōppālle ñan Likiep, etan kijoñ ṇe Atol Kōppālle. Im ḷeo nejin kein kajilu ej eñṇe me ej jemān kōrā ṇe, etan ḷeṇe Godfrey Kōppālle. Godfrey Kōppālle ekar pāleik juon kōrā in Nauru, etan lieṇe Neitaka. Im ekar lōñ nejierro, juon iaan kōrā ro nejierro eñṇe jej reiṃaanḷọk im loe jọteen in rainin. Im kōrā ṇe Ema, eḷaññe ej ṃaan program in keememeje, erūtto jān Lupe Raimwōj, kōrā eo ippān Robert Raimwōj rainin. Ebar lōñ ro jeierro im jatierro, bōtaab ebwe an naaj program in kōmeḷeḷeik erro, im eḷaññe elōñ meḷeḷe ko reṃwilaḷḷọk, aorōkḷọk im koṃij pukpukoti, ekwe jouj im kepaak Lupe Raimwōj, eo im ej pād wōt ippād ñan rainin, im epād ilo Rita ṇe. Ñe kōn pija in koṃij reiṃaanḷọk im loe, ekwe ej pija in Ema, lio jein Lupe, im last name eo an Ṃōtauto, āinwōt ke ekar pālele ippān Jordan Ṃōtauto, im errein ej armej ro kadkadin kōrā ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe, kab ro nukun, im rej pād wōt ilo Nauru rainin, kab ilo Ṃajeḷ in. Armej ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe kiiō, Ema Ṃōtauto, eṃōj an bōk kakkije barāinwōt Jordan Ṃōtauto, im ḷōṃaraṇe nejierro Alan kab Kletomar, raolep im jako jān mour in. Eḷaññe elōñ meḷeḷe ko reḷḷapḷọk koṃ kōṇaan eọroñ ia bōki, ekwe jouj im tar armej rein eṃōj an program in kōmeḷeḷeiki. Kiiō jenaaj eṃṃakūt jān pija in, pija in Ema Ṃōtauto, im ilo iien in jenaaj bōktok jebta eo jān Roñroñ, ajri ro nejid ilo Roñroñ, ñan ad roñjake juon aer al eo raar kōpopo ilo boojaer ilo iiō eo jeṃḷọk kiiō. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ajri ro nejid jān jikuuḷ eo ilo Roñroñ. Ālikin ad wōj roñjake ainikien al eo aer. Al eo aer ekar al eo juon iaan ṃōttan al ko ilo iiō eo ej ilọk, im ekar kaalikkar jetōb in Kūrijṃōj kileplep eo ebwe an kakijeek im raar ṃakūtkūt kake ilo iiō eo. Jej itok kiiō ñan ad deḷọñe program eo me ekkā ad wōj roñjake im rej ṇa etan pitōk pein būbū kab jiṃṃa. Ak wa taujin iiō likḷọk jān rainin ñan jabōn kōnnaan ko im bwebwenato ko ad, āinwōt ekkā an program in kwaḷọk kiiō. Im ilo iien in jenaaj bōktok juon jabōn kōnnaan eo im ekar itok kajjitōk ikijjien bwe program in en kōmeḷeḷeiki. Jabōn kōnnaan in ekar itok kajjitōk ikijjien ej pedped im waḷọk wōt ioon juon ikkure in lọjet eo im rej ṇa etan buñūn kied ilo kajin Rālik. Buñūn kied ilo kajin Rālik ej meḷeḷein ilo Ratak tuniñniñ ak juon ikkure eo jej tulọk kōn juon dekā ñan ruo āne, juon wōd jiiō ak juon wōd ijiiō jej likūti āne ko kaṇ āinwōt ñe jej niñniñ. Ikkure ṇe niñniñ ioon āne. Im jej tulọk kōn juon dekā bwe jen lōñ rupe āne in juon. Ak ri āne in juon rej baj tulọktok im bar kōj bwe jen jab eḷḷāḷọk in rupe āne in āneer. Ekwe ro repakij renaaj maroñ rupe āne eo juon, ak eḷaññe ri jab pakij men eo, ejjab daan naaj kabjat dekā eo ṇa iuṃwin lọjet eo aḷọk jāni. Ekwe etan ikkure ṇe ippān ri-Rālik buñūn kied ak iratak tuniñniñ, ekkā arroñ aer kōn ba tuniñniñ. Āinwōt niñniñ ñe jej ettōr jān āne in juon bwe jen lōñ rupe āne in juon. Im elōñ eṃṃaan renaaj bar kōj, ro rej jelṃae kōj bwe jen jab ilān jibwe ak juur āne in juon bwe enaaj rup im elōñ ad ṃuri ilo iaḷ in bōnbōn ṃuri. Ekwe ilo jet ejja ikkure in wōt ak rej ṇa etan buñūn kied. Im ekar itok kajjitōk bwe program in en kajjioñ kōmeḷeḷeiki ṃōk āinwōt ke naan in buñūn kied ak tuniñniñ iratak ekar ikijjien ad roñjake. Bōlen rūtto ro wōt rekar meḷeḷe im roñ jeḷā kake, ak ñan kōjeañ rainin elukkuun jeja ejeḷā ta meḷeḷein naan in buñūn kied ak tuniñniñ iratak. Im ekar itok kajjitōk bwe jen kajjioñ kōmeḷeḷeik ajri ro nejid ro ekkā aer ikkure ilo jet ak ikkure ioon āne eṃōrā bwe jet kein ad ikkure raorōk repojak in jako. Innām ilo iien in, naan eo in ekar itok ñan program in bwe jen kajjioñ kōmeḷeḷeiki kōn ikkure jab in buñūn kied ilo jet. Eḷaññe ajri ro raan kein kab armej in rainin rej jañin kar kajjioñ, ren kajjioñ ṃōk wōnmetwōj ñan jekaṇe meto im jabwiik ruo wōd bwe en tarrin ruo āne. Im armej ro ilo wōd eo rej baj kakattikat wōt bwe dekā eo rej tulọk kake ilo jet im kōttōparḷọk en jab ilān iuun āneen bwe ñe eṃōj an dekā eo tōpar āneen, ekwe erup āneen āneer. Ak ekabwilōñlōñ, kwōmaroñ baj ḷōmṇak ṃōk ñe kwōj kalimjek an tulọk 20 jiṃa eṃṃaan jān āne eo juon im 20 jiṃa jān āne in juon bwe irooj en irire ibwilōn lọjet kōn dekā eo bwe en jab eṃṃakūt jān ijo ej pād ie ñe epād ioḷap. Bwe eḷaññe enaaj eṃṃakūt im kepaakḷọk āne in juon, ekwe enaaj ṃōkaj an jar eo ilōñ ioon aejet rej bōk kūtueer tulọk im bōk im rupe āne eo juon kake. Ak ikkure in ebwe an kabwilōñlōñ. Meñe jej jab lo kōn mejda ilo ad āinwōt kōḷmānḷọkjeṇ kōn ri tulọk rein wōj, irooj ej irire juon laḷ im lale ḷet eo epakij, ekwe juon ikkure eo ekadik kaitoktok limo. Im program in ej ḷōmṇak eṃṃaan in Utrōk kab kōrā in Utrōk bōlen jar eo renaaj kanooj kōl aer tuniñniñ raṇe ak buñūn kied kōnke jar ko repakij kaṇe. Kab jar kaṇe iwōdmej ilo aelōñ in Wōjjā. Emaroñ bar kōl aer kōṃṃane ikkure ṇe. Im eḷaññe koṃ kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt bwe koṃwin eọroñ ennaan, koṃ eo ri-alwōj, eḷaptata ñan ri kajjitōk rein tok. Ekwe, jouj im eọroñ ennaan ippān ro repakij kōn peḷaakin ikkure in kab eṃṃan in im wāween an kaitoktok limo. Ekwe, eñin ikkure eo jekar bōke bwe jen roñjake meḷeḷe ko ie iuṃwin taitōl in Pitōk pein Būbū im Jiṃṃa. Ilo iien in kiiō jenaaj eṃṃakūt jān ikkure in, ālikin ad wōj roñjake ikkure in buñūn kied im jenaaj kiiō bōktok ñan kōj juon piit jān RRE ñan ad wōj lale ṃōk ilo tōre in ke jej Kakejakḷọk kōjwōj ikijjien buñ in kiiō. Ilo iien in kiiō, jenaaj eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ad, im kiiō jenaaj bōktok ñan kōjwōj juon iaan ri bwebwenato ro ad, leḷḷap ro jibwid im jined wōj ilo Ṃajeḷ in, eo im ekar kōppojak ñan an jāde iṃaan mejāmi wōj kōn bwebwenato in an. Im ilo iien in, program in enaaj leḷọk mejatoto in kiiō ñan Telita Mejani bwe en likḷọk bwebwenato in an. Ṃoktata, jān aō bwebwenato in inaaj leḷọk kaṃṃoolol Anij kōn ke ear maroñ in kōtōprak mour eo aṃ, kaejmour eo bwe in maroñ tok in kobatok ippāmiro ilowaan ṃwiin in kwaḷọk bwebwenato eo aō. Ekwe, ikōṇaan kōtḷọk iọkwe ñan aolep ro otemjej ilo Ṃajeḷ in me rej jijet turin radio ko aer im roñjake ainikien bwebwenato eo aō inaaj kwaḷọk kiiō ej pād wōt ilowaan aelōñ in Jālwōj. Bwebwenato in kōn juon kōrā. Ej pād ilo to eṇ ikōtaan Imroj kab Mejatto. Etan liin Laintok. Unin an etan Laintok, jej kile kar ilowaan Jālwōj ijo jān tōre ko jeṃaan etto, kar itok ṃokta ri Jāmne ro, ri English ro, ri Jipein ro, āliktata ri Nippon. Enaaj kiiō ri Amerika. Im unin an armej rein im laḷ kein itok ñan lowaan jet wōj, itok jān lien ej aintok er. Ej kūrtok er jān aolep peḷaakin kajjojo laḷ in bwe ren itok ñan lowaan jet wōj. Etan lien Laintok. Kiiō ke rej itok, eṃōj an bōktok er im ḷak turin juon an kōrā ilo juon bar āne iaar in im rej etan āne in Ṇawetak. Etan lien Lijiak. Kiiō ke aolep armej rein rej itok ñan lowaan jet wōj, rej ruo im ba, repeek im eotak ilo ḷain Captain Lijiak, ilo otem wōnṃaik im kapti. Eṃōj an kōruwainene aolep ro me raar itok jān kajjojo laḷ in ilo Ṃajeḷ in. Ri pālle im ri Ṃajeḷ im ilowaan jet wōj ilo tōre ko, kanooj lōñ kain armej, ri Kilbōt im ri Samoa im aolep laḷ ewōr ioon jebwad. Kōn wōt lien ke ear aintok er, innām lie juon ear kōruwainene er. Kiiō, kōruwainene er itok irooj ri Likjānep. Eitok, tok, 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 im ḷak jittok eṇ, ijeṇ rej ba jittok in jet wōj ke. Eḷak itok ejjeḷọk juon ear kōruwainene e. Kiki juon boñ. Boñōn eo, jibboñōn eo, eitok. Etar rak ia etotak. Itok, itok, itok im ḷak Arin im rej koṃ naaj ilān ilo ruo wōd, etan wōd kaṇ Kōjaamretem. Wa eo an irooj Riddik. Bar wōr kubaak, juon wōd jidikdik. Eañ ke ijeṇ. Eañ ke ijeṇ im itok bwe eṃōj an Lijiak wōnṃaik im kapti, kōn ke lien ear kūrtok Laintok, im itok im Lijiak ear kōruwainene. Unin an ri jet wōj jeḷā kilen kōruwainene ilo tōre ko, itok jān an lien kōruwainene aolep armej ilo bwebwenato in. Kiiō, irooj Riddik ear itōn pād im rej im kūtdeik kaṇ ilowaan jet wōj. Aolep ek otemjej ilowaan jet wōj kūtdeik ko an irooj Riddik ñan Lijiak. Jān wōt an kar kōruwainene. Pād innām kwōj lo ikaidik im bwebwe im aolep ek tọọrin kaṇ ṃwilṃwil im pād im kūtdeik ko an irooj Riddik kaṇ. Ke koṃij roñ ke aelōñ in jet wōj, aelōñ in Jālele, elōñ ek ie, kōn ke kūtdeik ko an irooj Riddik. Ekwe, en kar lōñ bwebwenato kein inaaj bar kwaḷọk ia, ej jeṃḷọk ijin, bwe ilo Wednesday renaaj bar kūrtok eō, inaaj bar itōn kwaḷọk juon bwebwenato. Men in wōt, iọkwe koṃro kab ro otemjej rej jijet turin radio ko nejid ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Koṃṃool, goodbye. Ālikin ad roñjake bwebwenato eo jān Telita Mejjane, leḷḷap eo jined wōj im jibwid wōj, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol. Im ilo iien in kiiō, jenaaj eṃṃakūt jān e im bōktok Ṃajeḷ Island High School ilo tōre in ñan ad wōj waat ṃakūtkūt kein rej kōṃṃani kiiō. Ilo iien in jej kaṃṃoolol Marshall Islands High School ālikin ad wōj roñjake eṃṃakūt in al eo raar kōṃakūt kōj kake im jebwilōñ. Ak iien in jeṃṃakūt jān er im ejja ilo iien in wōt jebar leḷọk mejatoto in ñan er ñan aer bōktok jet iaan nuuj ko rej kōṃṃani ilo campus eṇ aer rainin. Jouj im roñjake ṃōk. Iọkwe koṃ kajjojo ipeḷaakin Mājro in. Eñin ebar ṃoktok program eo an Marshall Islands High School. Ippemij in ej nuuj im meḷeḷe ko jān lowaan campus eo aṃ. Koṃ kōmij jaki wōj ilo jọteen in. Bōtaab ṃoktata kōm kōṇaan bōk jidik iien im joḷọk bōd bwe ilo kar Juje eo ḷọk, PTA, president eo an PTA, Alexander Kai, en kar itok ak kōn jet utaṃwe ko im jej jab maroñ in eḷḷā ioer, jaar jab maroñ ippemi kōn program in. Ke nuuj eo ṃokta ej ri-jikuuḷ ro im rej pād ilo close up program eo, renaaj kōṃṃane juon iien aer kabōjāt ñan aer kōṃṃan ṃani in jipañ ñan trip eo aer ilo May. Kiiō ewōr juon security system kāāl ilo campus eo aṃ eo im ej bōk eddoin wāween rein. Newspaper eo an high school, Focus, enaaj ṃōj ilo lowaan wiik in wōt. Ri-jikuuḷ ro an close up program raar bar kweilọk ippān rūkaki ro ṃōjin wōt karreo ilo raan eo inne. Ṃōn ṃōñā eo an jikuuḷ eṃor im ej jino ri-bō im kōkāāle. Ṃwiin enaaj kōṃṃan ñan juon jikin computer center, science room, testing center, im taak room. Iṃōn kōppojak ko an jikuuḷ rej kiiō jerbal. Ej PTA member ro rej bōk eddoin ṃōkein. Eṃōj an weeppān bwe federal ṃani eo enaaj wiik juon computer ñan kilaaj in journalism eo ilo Marshall Islands High School. Ilo jimjuon raan in allōñ in, Ājmour ñan Aolep im Aolep ñan Ājmour, ak National Health Day, naaj kōṃṃan ilo gymnasium eo aṃ ilo 2 awa jimattan ālikin raelep. Principal eo aṃ, Jean Langidrik, eṃōj an rọọltok jān aelōñ ko ilikin ijo im ar leḷọk test eo, entrance test eo, ak test in kaddeḷọñ ñan kilaaj ruwatimjuon ilo Marshall Islands High School. Ekwe errein nuuj ko koṃ raar kōpoojitok ñan koṃ ilo jọteen in rainin. Jouj im bar kobatok ilo Juje in laḷ ñe eṃṃan mour. Ṃae iien eṇ, ña Corinne Lañin Felix, kobatok ippān ledik eo ṃōtta, Elizabeth Miajoi, koṃ ro kōṇaan ba good night im kōjparok wōt mour. Jej kiiō kaṃṃoolol ajri ro nejid jān Marshall Islands High School ālikin ad wōj roñjaki nuuj eṃṃan ṃōn kein rej kōṃṃani ilo jikuuḷ eṇ aer. Ebwe aer kaitoktok limo im kabwilōñlōñ ñan kōjwōj. Im ilo iien in jenaaj ikūr jidik mejatoto in ṃōk jān er im kajjioñ bōktok ajri ro nejid jet jān California ñan aer eṃṃakūt ioon mejatoto in ñan kōjwōj kiiō. This is our whole high school game. We try to teach them the custom, not to forget, but to remember. So believe me, these are not professional, they are high school kids. Okay, I'm gonna go back to where we were, honestly. So, good luck. All right, two more here. Ilo iien in jej leḷọk ad kaṃṃoolol ajri ro nejid me rej pād ijo ettoḷọk ilo California, ālikin ad wōj lo ikkure ko raar kōṃṃani ilo aer pād im ettoḷọk jān kōj. Jej kaṃṃoolol er kiiō kōn juon kaṃṃoolol eḷap. Im ilo iien in jenaaj bōktok juon interview eo ear kōṃṃan ippān Irooj Jureḷañ Jetkea ñan ad wōj roñjake wāween interview in raar interview ippān kake. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej itok bwe jen bōk ñan koṃ juon interview eo im ear kōṃṃan ippān Jureḷañ Jetkea eo im ej bōk eddo in department eo ikijjien health im social welfare. Ri kōṃṃane interview in ippān āinwōt ami lo ijeṇe iṃaan ej William Swain eo im ej jerbal ilo opiij eo an EPA. Innām ilo iien in kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jakeḷọk iien in ñan aerro wōnṃaanḷọk wōt. Executive Director eo an Department of Health and Social Affairs eo ilo local government eo an Mājro. Jureḷañ, ewi aṃ jerbal ilo Mājro, ilo department jab in? Koṃṃool Mr. Swain, ewōr bōlen kiiō tarrin 3 iiō, iiō kein kajilu āinwōt aō pād im āinwōt juon councilman jān bukwōn in Teḷap in ñan local government in an Mājro eto. Okay, kwōj jerbal āinwōt juon executive director an health kab social services. Ta eddo ko kwōj bōk eddo er? Koṃṃool, āinwōt kappe eo jān mayor eo im weeppān eo jān council an Mājro Atoll, ña ij jerbal ippān armej ro ikijjien local government eo āinwōt juon eo ej lolorjake kajjitōk ko an armej ro ñan kien eo eoḷap ikijjien jikin jikuuḷ ko iṃōn dispensary jidikdik ko kab ilo wāween ṃakūtkūt ko ikijjien social. Eo kiiō, kar juon iien kōnono kōm raar Jureḷañ kōṃṃane raan ko ḷọk, raan ko jeṃaanḷọk, kōm raar kōnono kōn ṃakūtkūt ko me rej kōṃṃan wōnṃaanḷọk ikijjien jipañ jukjuk in pād eo an ilo Mājro in ikijjien iṃōn kōppojak ko. Im ekkar ñan jet nōṃba raar kōpooji ilo local government, ejjab aolepen armej ro ioon Mājro in elōñ aer ṃōn kōppojak. Kwōmaroñ ke kwaḷọk jete oran nōṃba eo kwaar lo Jureḷañ ñan kōn ekkar ñan nōṃba armej ro me ejjeḷọk aer iṃōn kōppojak i Mājro? Koṃṃool. Ṃoktata ikōṇaan kwaḷọk ke ewōr ruo likao rej jerbal ippa ilo department eo an Health kab Social Affairs āinwōt ruo health inspector. Im likao rein rekar kōṃṃane juon aer etale eo ikijjien lale wōn ro me ejjeḷọk aer iṃ jidikdik ko. Raar jino jān ṃaan Rita Tuiōñ ḷọk ñan turin airport in ekāāl. Ewōr enañin joñan in 100 jiṃa eṃ ak armej ejjeḷọk aer iṃ jidikdik. Ejjañin lōñ aer iṃ jidikdik iuṃwin enañin bōlen kōptata in 10 iiō. Armej rein, kiiō ke ejjeḷọk aer iṃōn kōppojak, kwōj jiroñ tok ke rej kōppojak ilik im iar ke? Ejiṃwe. Kwōmaroñ ke letok oran ko ikijjien ta baaṃle men kein ke? Aet, kajjojo eṃ ilo ṃōko me ṃōn family ko. Eñin ear waḷọk enañin 128 eṃ ak armej ko me rejjab kōjerbal eṃ jidikdik ñan tōre in me kōjro ej kōnono kiiō. Ekkar ñan oran kein, jete tokjān Teḷap, Rita, ak tokjān Ijakne Iōñ? Ilo tōre in ña ij jab maroñ lukkuun kwaḷọk bok eo ekar pād ippān likao raṇ ak ñe ej ṃōk kōmmeḷọk ewōr enañin 40 jiṃa ilo Teḷap in, 20 jiṃa ilo Rita kab enañin bar joñan kein 30 jiṃa ilo bukwōn in Rairōk. Ekwe kiiō, ewōr ta kain kakien ej kūtbuuji kain ṃakūtkūt rot in ñan kōṃṃan bwe armej otemjej ioon Mājro in en wōr aer iṃōn kōppojak? Koṃṃool. Ilo raan in Taije eo ḷọk, ekar weeppān juon kakien jān Mājro Atoll Local Government ilo reading eo an āliktata kōn juon ordinance eo im nōṃba in ej 1598-3. Kakien in ej kōṃṃan bwe aolep kajjojo armej ro ilo Mājro Atoll ren kōṃṃan aer eṃ jidikdik ko me rej kōjerbal dān. Āinwōt water seal, kain eo me ekkā kōn lo me department an sanitation ej kōṃṃane. Kab eṃ ko me rej flush. Im kakien in eṃōj an weeppān, im eṃōj an jino jet kūtien jān raan in Taije eo ṃaantak ñan kiiō kōj rej kōnono. Ewōr kain rot iien wōṇe enaaj waḷọk ñan armej rot in me ejjab ḷoor kakien in? Ilo kakien in ewōr jet penalty ko eṃōj aer kōṃṃani ñan e. Āinwōt eo eban ḷoor kakien in enaaj aikuj in kōḷḷā 50 taḷa, jab dikḷọk jān 50 taḷa. 3,000 allōñ. Ak emaroñ tōpar men kein ruo ippān doon. Ijoke jej leḷọk juon iien ñan an armej kōṃṃan aer eṃ jidikdik kain ro me remaroñ kōṃṃane eṃ jojo ko, ak eṃ ṃō ko me jej jouni. Innām jenaaj leḷọk juon iien eo me eban aetok ñan aer kōṃṃane āinwōt ḷọkun 2 ñan 3 allōñ. Jeban leḷọk juon kakien eo eddo ñan aer ṃōkaj in kōṃṃane ak jekōṇaan bwe ren jeḷā ke ewōr juon kakien rot in im rej aikuj kōṃṃan bwe en kajjioñ dāpij ājmour eo ilo Mājro in. Kiiō eṃōj aṃ kwaḷọk kōn kain kakien ko me koṃij kōṃṃane ilo local government. Kain rot ṃakūtkūt ikijjien ijellọkun kakien ko maroñ koṃij local government ej kōṃṃane ñan jipañ armej rein kōjutak ṃōn kōppojak ko aer? Ilo tōre in ejjañin lukkuun wōr ta kain program ko jenaaj kōṃṃane āinwōt leḷọk jipañ. Ak ñe ejiṃwe jeḷā im meḷeḷe ewōr juon program eo me epād ippān department ṇe aṃ kiiō. Eṃōj ami jino diwōjḷọk ñan aelōñ ko likin ñan kōṃṃanḷọk ñan armej ro ilo aelōñ ko likin eṃ jidikdik. Im jej kajjioñ bwe naaj kajjitōk ippān department ṇe aṃ kab ippān kien eo eoḷap. Eḷaññe remaroñ bar letok kain kakien rot in ak kain jipañ rot in ñan armej rein ilo Mājro in, āinwōt ad wōj jeḷā ke bōlen lukkuun jo aolepen armej in Ṃajeḷ rej pād ie in ñan letok kain jipañ rot in. Im jej roñ ke ewōr bar kain jipañ rot in ej itok jān ippān Department of Social Services kab ippān CIP. Im eḷaññe ṃool men kein jenaaj bōlen kajjioñ kajjitōk ippān department kein aolep, koba wōj ippaṃ ñan letok jipañ ñan kōṃṃan an armej ro ilo Mājro in kain eṃ jidikdik rot kein. Department eo Jurelōñ ej kōnono kake ej Environmental Protection Authority ioon aelōñ kein. Eo me ej kab jino jutak kiiō, im ej jino kōṃṃan ṃōn kōppojak. Im bar jet kain ṃakūtkūt ko, kain ṇe an Tōje dān eo. Kiiō ñe baj kōjro kōnono kōn kain būrookuk rot ko me kwaikuji jān kien eo eoḷap, ñe kien eo eoḷap, ak jān CIP, ñe CIP, ak jān social services jān an kien eo eoḷap, ak jān aḷap ro kajjojo ioon bwidej ko ilo Mājro in. Kōnono kōn aḷap ro ṃokta. Kain būrookuk rot kwaikuji jān er? Koṃṃool, ekanooj eṃṃan bwe ewōr juon iien kiiō ñan aō kwaḷọk aō naan in kaṃṃoolol aolep aḷap ro ilo Mājro in ko me department in an ña ij bōk eddoin ilo local government in ikar jeorḷọk jet leta ilo etan mayor eo kab council eo ilo aer letok jipañ ñan aer maroñ kōnono ippān armej ro rej pād ippāer ñan kōjparok wāween karreo kab kain problem rot me rej kōnono kake kōn eṃ jidikdik. Im raar kanooj letok cooperate ko aer ñan ña im ñan department in. Ikōṇaan bōk iien in ilo aō leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan irooj aolep. Im ij tōmak bwe enaaj āindein ad wōj jerbal ippān doon ṃaanḷọk. Jeṃḷọk lukkuun pidodo eo ñan an naaj tōprak aolepen jerbal kein ñan kōṃṃani men kein ej ilo ad jet ippān landowner ro im rej kōnono ñan ippān armej ro aer ilo bwidej ko aer kajjojo. Ak ñe kien eo eoḷap eo, kain cooperation rot ak būrookuk rot kwōj kōtmāne ke kwōj aikuj bōk jān kien eo eoḷap? Jeṃḷọk men eo lukkuun aorōk tata ikijjien ñan kien eo eoḷap ñan kajjitōk kain jipañ rot kein. Bwe eḷaññe enaaj wōr kain jipañ rot kein, innām enaaj pidodo aer kōnono ippān aḷap ro ñan aer kōṃṃane jerbal ko aer āinwōt libjejed armej ro ñan aer jipañ doon ilo kōṃanṃanḷọk ak kōṃṃani kain eṃ rot kein ak men in jipañ kein ñan armej ro me rej jok ilo bwidej ko ilo peḷaakin Mājro in. Kiiō ak ñe baj hospital eo, so ñe baj department an social service, ṃokta hospital. Kain ṃakūtkūt rot kwōj lo ilo hospital, ke emaroñ jipañ eok kaḷapḷọk ṃakūtkūt kein ilo local government im kōṃṃan wōnṃaanḷọk. Ikijjien kajjitōk in kōn hospital, ilo lukkuun ṃool ejjañin wōr juon wāween eo me eṃōj aer jino ḷōmṇak ijoke men eo eaorōk tata in ñan ad kajjitōk ippān hospital āinwōt kiiō rainin eṃōj an bar jutak, ḷōmṇak in jutak kiiō juon dispensary ilo bukwōn in Ajeltake. Im enaaj bar ilọk juon ñan Roñroñ. Men eo jenaaj bōlen aikuji jān health services ilo tōre in ñan letok jipañ ilo kijjien provide ri-jerbal im kōjparok ak kōkōṃanṃanḷọk ājmour in ilo jukjuk im pād kein wōj kajjojo ilo Mājro in. Kiiō department in aṃ ej bōk eddo in lale jikin jakobej ko ipeḷaakin Mājro in? Ilo ṃool, ewōr juon bar department ilo local government in, eo im ri-utiej eo juon ṃōtta Titus Langrin jān councilman eo jān bukwōn in Eoḷap ilo Laura. Ej bōk eddo in jakobej im men kein rej pād iuṃwin department eo an Park and Recreation, ijoke ej bar kobaḷọk department in ña ij bōk eddo in āinwōt ikijjien Health and Social Affairs ilo lale wāween kōṃṃani jakobej ko, ia ko me rekkar bwe jakobej ko ren pād ie kab ewi wāween aer kōṃṃan jakobej im leḷọk kein jakobej ko ñan jikin jakobej eo. Ewōr ke kain kakien ñan armej ro me rej kopitak wōt ilo likim ear in pārijet ko ad? Aet, bar juon men eṃṃan bwe jen bar kakeememej armej ke ewōr juon kakien rot in elōñ rainin eṃōj aer pād ippān community court an local government an Mājro. Im elōñ jet eṃōj leḷọk ruōer, ṇa ruōer kōn kakien rot in. Joñan kakeememej aolep bwe kopij likim ear ejjab juon men eo eṃṃan. A in kopij ko ṇa iturin ṃōko ṃōmi, ijo me epidodo an waan jakobej ko an local government eo iwōj im bōk jāne. Ekwe, jekōṇaan kaṃṃoolol Jurelōñ kōn iien in eṃṃan ear letok ñan kōj bwe jen maroñ kōnono ippān kōn jet wōnṃaanḷọk ko reḷḷap ilo local government an Mājro. Kaitirir ko ad in bwe būrook eo ej aikuji jān aḷap ro an Mājro in, im jān department ko kajjojo ilo kien eo an local government, eḷaptata jān kien eo eoḷap, renaaj ḷapḷọk aer wōnṃaanḷọk im eṃṃanḷọk. Koṃṃool Jurelōñ. Jej leḷọk kiiō naan in kaṃṃoolol ñan Irooj Jurelōñ Zedkaia, ālikin ad wōj roñjake interview eo ear kōṃṃan ippān. Im ilo iien in, jebūrōṃōj bwe jen jiroñaj koṃ naan in ke eṃōj an program in tōpar jeṃḷọkin tōre eo me jej ṇa etan Lukluk Jebaan Kilaad. Jebūrōṃōj bwe en kar jab jeṃḷọk, ak enaaj kōjkan ke jetōpar title in. Kōn men in, naan in rōjañ im naan in kaṃṃoolol jān program in ej iwōj ñan ro raar tiljek im pād ippān program in jān jinoin tok ñan kiiō ke eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin. Ad wōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein tōllọk ier, National Park Service eo, eo im ej bōk aolepen eddo ko ikijjien program in, kab ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation, eo ekkā an bōktok pija ko jān collection eo an, ko im jej lo ilo title ṇe rej ba Pitōk Pein Būbū im Jiṃṃa, im ej ṃōj naak jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Robert Reimers Enterprises, ijo ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein wōj, im ej ad wōj to āne tometo ilo an kōjparok kōj wōj ilo iaḷ in kōjparok ṃanit ko ad, jeraaṃṃan ko ad, mour in leṃōṇōṇō, utiej im buñbuñ ilo iaḷ in. Jake jebōl eo.